Ziín Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar dhoóñr manúic ókkol, Rohingyar fucól ókkol asó, ó fucól ókkol, ó Rohingyar dhoóñr manúic ókkol, ó Rohingyar neta ókkol, ó Rohingyar komiuniti ókkol, ó Rohingyar 12, 14 wa 15 wa oganaizécon, 12, 14, 15 wa komiuniti, onorá ya horé giyógoi, ya goró na, ze ze elakat asó, e elakar gorib gondáre modot goró na, hítararé bantuán do na, soli farer de íte to soli farer, soli no farer, ocánti asó de híbare bantuán goró na. Dhoóñr dhoóñr komiuniti loiyóre dhoóñr dhoóñr hotá hoitá de, dhoóñr dhoóñr goríyore awaz ditá de, dhoóñr dhoóñr gorí esthétment maittá de, dhoóñr dhoóñr goríyore 16, 17 wa komiuniti sáin goittá de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Amin Arkani, onorá sódde Rohingya Dream. Aijja ar uggwá zoruri bídiyo loi onorár muúntu házir óiyi. Zibár mazé endilla kessú hotá rakíbolla bóli kucíc goijjúm, ziín añárálla behód zoruri. Gelde hoddin óite añárár manúic keéngorí hoitám, endilla ek femili, dui femili, 10 zon, fañs zon, ek zon, héngorí óre ki añárár koum endilla fúrai zaibói dé né, afsús lage dé hére bútottún. Tarfore keén goijjúm bái, en kessú zoruri hotá endilla onorár muúntu loiyóre aiccí. Ziín añára hókkol uggwá maincóttun manonnán adde fúnonnán yátoba zanonnán zoruri. Boóut bicí bái inde zano de yó táibo, ar no zano de yó táibo, ar ziíne zano de asó onorá uggwá cér gorí diyóre neeli zaiba goi. Hókkolor agottún cúru gorí añárar kemor mazé, refuji laifor mazé asé dé kessú femilittú cúru gorí. Gelde hoddin óite ekkán bídiyo nurer ziyánor mazé kessú tinnúa manúic, ek femilir tinnúa baf fut, fuain sáin loiyóre zonaza loffaiyé, ziín doriyar mazé báf de héntu loffaiyé, en fore Bangladecor nius mutabek. Afsús lage dé hotá bazi ókkol. Añárar manúic iín ki ei rait faibar age, iñót 10 zon, uñót fañs zon, uñót ek zon, iñót ek zon, héndilla gorí fúrai zaibói dé né. Toi meérbani gorí zaráttun egana guccí asé Bangladecor kemor mazé, ar ziínor femili asé, onorá hókkol uggwá báiye hókkol uggwá femilire mana goríba, buzáiba, buz diba, ar ítarare mana goríba, endilla hók sára zodi Arkanor zobinot zadde óile, hítara honódin ar hók no faibo, ar tasára morar fúañ fúañ, hók sára manúic tákon mani morar fúañ fúañ. Ar nou loi, saman loi, gura gura nou loi, bacór bul loi, zaiyóre endilla mori gilé yó, honó ekkán faida no óibo. Toi barir mazé hoddin óite mamela hín bicí fúna zar social mediar mazé, WhatsApp group ókkolor mazé, ziín Bangladecor kemor hékkoltún kessú manúic ei ocántir de ar zalani, tension bordac gorí no fariyóre, yátoba oinno oinno jinícor oinno oinno mosola ókkol loiyóre, manúic nizor zobin uzu, Arkanor uzu farar goi de héndilla dahá zar, endilla fúna zar, zere kessú manúic foóñsi farer, ar kessú manúic endilla doriyar mazé dhufi, saman dhufi mori zargói. Ar ziín héddur no foóñse híinoré yó foñtor mazé dhañti gorér, nuksan gorér, héndilla kessú mamela samne. Sole lockdownor thaimor mazé, ehónor thaimor mazé añára Rohingya ókkoloré yó nizor ei OTP code loiyóre, aimú kúli féler ar zonor namot. Baade ki bóli hoó, tuáñr nombor uggwár mazé thiañ bóri dir en hoiyóre tuáñr merchantor tákok, ze honó dhoilla account tákok, híinottú thiañ sur gorí féler. Héndilla héndilla aró boóut dhoilla boóut dhoilla mamela ókkolor. Kessú nius endilla yó asé, tarár mobail nomboror OTP code-ta loiyóre hítara uggwá aimú kúli, íbar femilire ere kol goríyóre Bangladec, Bormat, ze honó zagar mazé íbar egana guccí asé, híinottún tuáñr bái accident óiye, tuáñr bodda accident óiye, en hoiyóre thiañ magedde asé. Duiyán hotá kiliyar fúni loi, yar agor bídiyor mazé hoilam, onoráre yíayo hoóir. Ekkán óilde OTP code, cúddor baf óileyo zodi tuáñttú gom no lager hoilé no diba. Mani tuáñr baf loiyóre OTP code loi honó sain no goré. Dui nombor hotá, onoráttun ze honó dóronor zodi card asé, card iánot thiañ rakó, thiañr ham goró, thiañ lenden rakó de jiníc óile CVV zibá code asé, fisór dhákor ziyán code asé, ei fisór dhák ián fotó mari honikiyóre no diba, bank ezat baade. Ar bankore hotúnot diba en hoilé, zetúnot tuñí bank iánor ofisor bútore asó, hétúnot diba de, getor baáre ailé no. Ekkán zoruri hotá yián hoibálla bóli sair, yián óilde ki hoilé Rohingya Dreamor bídiyoré 70% bec bec báiyainde bídiyo saá subscribe no goré. Onorá zin háiba hoó, Red Bull hoó, tension hoó, no buzó, ar onorá guccá gorí goillé goró, kintu zibá subscribe button asé, íbaré mari ledar fedar gorí félo. Meherbani gorí subscribe goró, subscribe goitté thiañ diya no foré, foicá diya no foré, yián cantilla hoilam diya, no buzó. Ebar dui nombor hotá óilde, kessú manúic Bangladecor hékultu zonor zoriya yátoba oinno mamela loi óileyo, Bormar hékule Arkanor zobinor mazé, Mondur mazé yó corona virus positive faiyé dé héndilla manúic Rohingya lof faiyé en hoó zar, héndilla news ókkolor mazé lekaleki gorér, hoóa hoi gorér. Toi Arkanor zobinor mazé yó ziín lockdownor kanun banaiyé, ziín ain kanun banaiyé corona virus olla bóli óre, híin beggúnottún mani tákon sá, manibálla bóli onorár family ókkolore hoóa hoi goró, nosiyot ókkol goró, Kiyólla hoilé Bormar biyadoippá government ibár hotá to onorá hoi faro de er bútottún. Ei corona virusor baza di diyóre arebbare añárar koumor uore areggúa zulum goille gorit fare. Corona virusor law no mane, kanun no mane, en hoiyóre cayot arekkán zulum goilleyó gorit fare. Ar Bormar military zulum goríbo, no goríbo hoódde yíanor honó guarantee nái, goríbo hoódde yíanor guarantee beci. Bormar military tará, tarár dórmor ziín thuor muor asé, híinoré dó no mane dóile, tarár dórmor ziín manúic asé, híinoré no mane dóile, ebola Ruáingaré yar age ki goijjé, ya ki goittó sar, muúntu ki goríbo hoódde yían añára buzí farir. Buzí faijjó né báiyain? Yar badottún arekka da ziyán jinis onoráre hoibálla bóli kucíc gorír yían óilde lockdownor mutallek. Malaysiar mazé abar 2 háfta lockdown diyé, onorá beggúne hoi faro de, hér bútottún cayot kessú báiyain to buzí no faro de, héen táibo. Malaysiar mazé corona virusor case 5000or uore uore loffa zar, bout beci loffa zar, onorá hoi faro, añí exact nombor no hoir. Yían óilde, yíanolla bóliyoré corona virusor case oré homaibar kucícor mazé arekbar 2 háfta lockdown diyé seluruh Malaysiar mazé. Toi hé hísabe añárattún Malaysiar mazé yó ziín lockdownor kanun banaiyé, no buzó, corona virusolla bóliyoré no neilto mana, ar oinno dhoilla bodhoilla MCO zeto dhoilla jinis asé, híin beggúnoré maniyoré táa foribó, zene arekka da hosúri añárar foida no. Bodokkún. Zene arekka da hosúri añárar kino foida no. Añárattún hókkol uggúa maincóttun dhoilla bodhoilla problem óit fare, dhoilla bodhoilla ocántit táit fare. Kiyólla lockdownor mazé hókkol uggúa manúic ocántir mazé táke. Fucá asé de íte ocánti, fucá nái de ítattú ocántir honó címa yó nái. Ótolla bóliyoré meherbani gorí ocánti lailé yó onorá kanun mani táiba. Kessú news mutafek endilla yó faa giyé, ziín kessú añárar Ruáingga báiyain, Ruáingga baf báiyain, longi findí fua kulor loi uçánor mazé muúntu rastar, góror muúntu rasta asé de hér beradde héntu dóijjo hoódde héndilla yó kessú news ókkol faa zar. Toi e hotáttú buzá foredde hítara kanun no manilé moto dórer. Toi meherbani gorí basi táiba, nái de óttor mazé gunári dibálla hore faiba. Ar gunári dibar fuañre fuañre fura koumor ekkán bodnam óibo, hókkol uggúa Ruáinggar bodnam óibo. Buijjó né bodokkún? Meherbani gorí lockdownor ziín ain kanun asé híin mani táiba. Ar fuañre fuañre yíano hoibálla bóli kucíc goijjúm, ziín Ruáinggar murubbi ókkol, Ruáinggar dhoóñr manúic ókkol, Ruáinggar fucól ókkol asó, ó fucól ókkol, ó Ruáinggar dhoóñr manúic ókkol, ó Ruáinggar neta ókkol, ó Ruáinggar community ókkol, ó Ruáinggar 12, 14 wa 15 wa organization, 12, 14, 15 wa community, onorá ya horé giyó goi, ya goró na, ze ze elakat asó, e elakar gorib gondáre modot goró na, ítararé bantuán do na, soli farer de íte to soli farer, soli no farer, ocánti asé de híbare bantuán goró na. Dhoóñr dhoóñr community loiyóre dhoóñr dhoóñr hotá hoitá de, dhoóñr dhoóñr goríyoré awaz ditá de, dhoóñr dhoóñr gorí statement maittá de, dhoóñr dhoóñr goríyoré 16, 17 wa community sign goittá de, onoráre añí attack gorí de no, kintu onorá aijja goribor muúntu daró na, goribore modot goró na, bodokkún. Bout beci báiyain asé dukkór halotor mazé, ocántir halotor mazé, fuain sáin loi ham gorí no farer, lockdownor mamala, yar bade nizor family hondilla gorí solor hoódde, bout beci báiyainde call gorér, bout beci báiyainde dhoilla bodhoilla hotá loiyóre WhatsAppor mazé foóñsar, fúniyoré beci perecan lage bodokkún. Toi meherbani gorí ziín Ruáinggar fucól ókkol asó, dhoóñr manúic asó, Allah tuáñrare hásti diyé de óile, Allah onoráre toufik diyé de óile, gorib gondáre kanunor bútore táki modot goró na bodokkún. Buzí faijjó né? Lockdownor thaimor mazé onoráre yattú aró beci kessú hoibálla bóli kucíc no gorír. Acá gorí aijjar video wa sai onoráttu gom laiggé. Gom laiggé de óile video ware like, share goríba, ar uggúa báiyain to foóñsai diba. Ar Rohingya Dream bóli uggúa YouTube channel asé, ibáre subscribe no goró de óile subscribe goríba. 70% ottú aró bec manúic ziíne video saá kintu subscribe no goré. Subscribe goitto than no táke cayot. Onorá báiyain tension gorí goille goró, guccá gorí goille goró, kúci gorí goille goró, subscribe button zibá asé ibáre mariyóre ledher fedher gorí félo, zene onor mobailor mazé subscribe button asé de ibá hala táke fán. Buzí faijjó né báiyain? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar otto dua mazé Rohingya Dream Channel.